Mäin nächst Rezept bréngt bei mir Kandheetserënnerungen zréck, well dës Tarte au Cantal huet meng Mamm all Kéiers gemaach, wann et wierklech schnell goe misst. Fir dëst Rezept brauch ech Cantal-Kéis, Tomaten, Thym a Moschter a Bliederdeeg. Dat hei Rezept ass wierklech esou kannerliicht. Alles wat ee maache muss ass 3 Tomate schneiden, dënn Tranchen. An da brauch ech nëmmen nach mäin Bliederdeeg auszerullen. Ech loossen en op sengem Pabeier, well dee kann een matbaken als Bakpabeier. Do kënnt elo gudde Lëtzebuerger Moschter drop. Also ass eigentlech e bësse wéi sou eng Pizza dat hei. Awer eng ganz speziell. An do kënnt da lo mäi Kéis drop. An dat heiten ass jo eng Tarte au Cantal, dat heescht ech hunn hei och Cantal fonnt. An dat heiten ass elo e Cantal jeune, well dee kritt ee scho sou an Tranchen ze kafen. Mee wann een natierlech e Cantal vieux fënnt, Dann ass dat och eppes ganz, ganz Guddes. De Cantal, dat ass e Kéis, deen aus der Auvergne kënnt. An ech géif déi heiten Taart och wierklech net mat engem anere Kéis maachen, well dat ass wierklech de Kéis, deen de Star vun deem Ganzen hei ass. A lo kommen nach meng Tomaten drop an dann ass et dat schonn. Ass wierklech esou einfach. An zum Schluss kënnt nach e bëssen gedréchenten Thym drop. An natierlech nach Salz a Peffer. An dat ass wierklech esou eppes, wat een och d'Kanner selwer maache loosse kann. Gutt, elo ka meng Taart nach fir eng hallef Stonn bei 200 Grad an de Schäffche kommen. An ech baken se am léifsten ëmmer ganz ënnen am Schäffchen, fir dass de Buedem och richteg knuspreg gëtt. Als Zesummefaassung, Fir eng Tarte au Cantal brauch ech 3 Tomaten, e Rouleau Bliederdeeg, Zwee Iessläffele Moschter, 200 Gramm Cantal an e bëssen Thym. An dat ass et schonn, meng Tarte au Cantal, kannerliicht an eng super Alternativ zur klassescher Pizza.